sian saluhut roha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita amanginang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus taparwahom mabilta mananganon tersurat di slide nadong di juluta hatani debata di minggu pasapuluh pitu hondung Trinitatis denek dosian buku nisi Jakobus bidu 5 ayat pitu sahat rodi ayat 10 sada. Yakobus bidu 5 ayat pitu sahat rodi ayat 10 saja. Ujahau matuhita songonon ma tarsurat disi. Atong pabengit hamu marohamuna alia kadongan sahat rodi haroro ni Tuhani. Ai parhau maipe di paimaima do parbui na aga nasiat tanoi jala di habenget todo paima di jalo udan manugut nang budari hamu pe marbengit ni rohama patugu hamu marohamuna ai donok do haroro ni Tuhani unang marhui hamu maralohon hamu alia kadongan asa unang hona uhup pamu nunga jongjong dipitui panguhumi alia kadongan aka panurirang na marjamita marhiti-hiti guarni Tuhani imati ruhamu dihapor suhon dohok dihabengeton tapar hatua do akanong marhabengeton dibagi hamudo habengeton ni si Job jalai hamudo ujung na binahen ni Tuhani ay para si roha bulod do Tuhani jala pertalup ni roha ima sahatna hamuna amanamina nami selinai horas madihita tadado mohop arion natih gugus horamu napuang atih sehat do hita tehe narohak kube puji Tuhan mak jalai ko sehat do perjulu si sukunon ay molo dihalak Israel molo dibereng kriteria manang pencapaian hidup target hidup na perjulu sehali kesehatan do parpudi pe parhepengon anggo hita tong do perpudi ate iya alana hudwasa do songoni ay mohop ni arion ate nga songon nataba do botar tanwain arung nataba birong na rupaning ay dang binoto ako bing do buasa gabi songonon gano pare do ditangyakon bagasan roha palagi moloro ari rupaning mardalan di batong ari amang tehe mohop nain arak di bagasan ya apa boleh buat lah jadi nang pesongoni mohop arion ba kuasai diri unang murah-murah muruk ya molo maju halak pe kontenang mak buama na mohop ate na mohopon persoalan don molo mohop kanulo di hibata igagabah hitate dang binoto sabban ala ni mohop na ujung na murah-murah mamuruk bahasa murah-murah muluk ala maniak arion ate luja murah-murah luja jadi saya bermahita manginang payemaro udani anggo piga minggu nasalpu bidegedo berita Oktober Roma udan HP nga Oktober noaing hari pertama dope si pahasa dan ninate basa bermak Oktoberon 30 arion jadi saya bermahita 30 arion anggiat toho na ni akan namaloi alay na budari hubigido siya namang sitwa tapubulon aku dengar amak ini ada saya baca November ninna amang tehe narakum se dapat maranon November anon Desember ninna
Pungu masudi satu bulu mahita di bagasan. Tapi apa boleh buatlah. Nah pasti realita kehidupan dia teh. Esto terbaik kita roh udah ninang. Kalau tangi yang do tabangi do Tuhan nih. Rasul itu hitam manangak kon tu dia bata. Roma udan Tuhan. Bornohi mata noon. Asa songon na mob bunotik. Asa songon na segar otik. Ngagudang bedebu ate. Uberang na tuari di jom dinding nami di jabu. Di kamar paling ujung di daudu sedalan. Adong do debu. Bah do orbukon rotuson narakwi bagasan. Ala ni pakorhon ni namohopon. Memang ikon sabar do iba. Las ido noaing na ditungguli di bagasan turpukon. Di ngulut tahun ikon benget do hita manginang. Dalam banyak hal pencapaian hidup kadang tidak pas. Harapan nguluta sifat adang pas. Dang songon na di bagasan pikirat ta do rohatai na masa di nguluta. Di do rohatan yan dang adong masalah. HP sarodo masalah. Di do rohatan yan unang mamarsahit. HP marsahit do hita. Di do rohatan yan renges mamodum. Bodari nai HP sipata dang adong terpudu pita. Dang boidang rodo hamolo ni. Ikor rodo radi manang suradi rodo parsoryo ninang. Ulu manang suulu hita majalo taru pidui hamolo ni. Itulah aksioma ngulu. Aksioma hidup dalam kehidupan kita. Nah tapi jojot tadokon suka duka dipakainya kebaikanku. Enggak sehali, pedang pula 2 hari. Jamita dong nanti. Ya, suka duka dipakainya untuk kebaikanku mandok tuh hita asa sabar hita. Hidup ini sering kita menghadapi suka dan duka. Dan adong mardus dos sama si maruna punap ninna. Tidak ada itu. Selalu ada suka, ada duka. Anggoso duka, duka. Anggoso suka, duka. Anggoso duka, suka. Semua kehidupan itu ada nyata dalam kehidupan kita. Nang pedokon suka duka dipakainya untuk kebaikanku. Alesi pata molo pajo jotudo hita marukil. Suku-suku doroha. Ahaduna dinggan. Dilo debata tu iba. Si pata songon narongom rotopu. Ayahadu Tuhan maksudmu. Sabar. Ido ubahina di suraton si Yakubus. Sasitong nadang pula adong didokon persoalan di ruas ni Kristus na 12 margainya di parserakan. Sepertinya tidak diterangkan. Pigal literatur akaparpad ditulugi mandokon. Dang apalah adong naptakas diadu pinasida. Tetapi Yakobus ingin menunjukkan, mengajari, mengingatkan orang Kristen yang baru percaya itu. Asa bisuk mengedupi namasa di ngeluna. Asa bui jupang di bagasan ngeluna. Ada respon yang baik ketika sesuatu hal terjadi dalam hidupnya. Dan murah-murah madele halak Kristen. Sitoka murah-murah madele halak Kristen. Asa unang marisuang haporsioni. Unang marisuang pakirimoni. Unang marisuang holong ni dibata. Nanilihon na kita. Ay molo nga hata marisuang. Danganong bigunani amangina. Marisuang au pasikolah hokonin na. Seolah-olah tidak ada itu yang disekolahkan usahanya itu. Marisuang naitik kiki maju pangiho. Habis uluhu manangon hataku. Itu tidak ada gunanya. Molo nga marisuang. Dus dui songon nahudok nakin. Marisuang doha porsyota molo murah-murah hita marungut-ungut. Muruk. Muse, madili. Mardadi. Ina detong. Alam, ina detong. Sapi neng habang sanggul na yun kan itu kan makan na.
hendak musik. Jadi bagaimana kita sabar? Jala itu tujuan nih suranya sejak kubu sison tuhala Kristen asa marsitutu dihaporsionna. Songo dia mana marsitutu dihaporsionna menginang. Orang yang selalu gigih kekeh beriman, dia mampu bertahan dalam banyak hal. Dia mampu sabar. Ai ngulu ni hana Kristen ima ngulu namanan dia maolodo. Dia kuat. Margogo di ibana, marbisok di ibana, alanisi debata madongani ibana. Songon Indonesia nakitehe lagbik pitu ya. Alas ada nak pola masalah ini. Pitu tuali jonok duih rupanya ngate. Wek opat ate. Bah, salah mau di sini. Dak kia modum Tuhan ini kan? Tuhan tidak pernah tidur. Ay molo dak kia modum Tuhan ini. Kadang hedo pikir enggak pernah Tuhan tidur. Mazmur 121 ayat 3. Bah, namar saya do Tuhan narak bagasan. Tapi kadang amang itulah kekuasaan Tuhan. Dia tidak pernah tidur, dia tidak pernah tertidur, dan dia tidak mau tidur. Holan loma parohaun ngulu ni akan jogwarna. Itu makana setiap saat, setiap hari 24 jam do dibata rade manangihon jolma. Itu ubana molo ditaringo tutuhitan nuaing. Molo marsak ho. Molo marukil ho. Jauh Tuhani pabengit maroham. Karena orang Kristen adalah ngulu nih hala Kristen ima ngulu namanahan yang mampu, yang kuat. Karena dia yakin Tuhan ada bersama dia. Taboto dui hatai. Ale songo dia duhita maka ngulu ni nang amang. Songo dia duhita. Ditikiroha mauloni. Bingung duhita. Dan di somma diajari apostol Jakobus, mana si Jakobus hidup bisa kita membedakan bagaimana respon orang Kristen yang beriman dengan atau kontra orang naso Kristen, naso beriman. Songo dia do sikap molo hala Kristen sabar jala benget ibana. Karena orang Kristen ikon sabar do dan sadar juga bahwa dia adalah umat orang yang sudah diberkati. Halak na pinarbadian di batado hita. Itu makana nakin huingot todumse di ponggol patuluhon hata haporsioni. Aho porsia ditod di perbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia jin nabadia dohita ala diparbadiai di bata. Itu artinya ada kekuatan bagi kita majamoton habadiauni di batado mangalehoni tuhita. Sabar mahita manginang. Orang sabar dikasihi Tuhan enak. Orang sabar dia akan tenang. Dan rumah Jumarojor teh ima. Dan gegabah ibana. Dan asal ibana. Dah. Orang sabar dia tenang. Jalan dengan ibana berpikir tiur rohana. Mana yang mau saya ambil? Mana yang mau saya lakukan? Dan hala Kristen rupaning. Dan hala Kristen itu tuh ibana mau sembarangan asal dibuat, asal dibuang, asal didok hatana tidak. Tapi dia bisuk. Dia sabar. Diboto do ahanan yang sulonna. Dibatudo si Jakobus do songon parhauma. Ngaliling behita dang marhauma teh. Ya. Ngapiga tau kita dang marhauma. Anggo dihuta hita pasti parhauma do hita sudi. Diboto hamudo parhauma. Dang adong na instan di parhauma. Dia sesuai dengan prosesnya. Dang adong disuan sonari sugu tolboltok. Emei dang adongi.
Jala huruk matu hita makinang. Hasil ni haumai. Gugu ni haumai. Tarbotoi. Dang ditiki haruar biurna. Manang matoras biurnai daw. Dang ditiki dibering bagak. Emei manang nasinuan nai daw. Molo neng sitong manang maboto hasil gugu ni haumai. Dang ditiki songon na jago beringon. Gudang biurna ruduk sude daw. Ala ditiki digad do. Dang ditiki panen sa sitong na. Daw. Ditiki saha do. Hasilnya itu jabu. Ido parhauma. Anggo ditiki panen baru ditungan dalam ditakoha lagi. Dahiado tabegi istilah na molo disakuta mago tibalan. Biasa dihitan. Mago tibelak kubahin na. Jala gurang do panak kondisi. Dang ditiki bagak beringon. Iko saha do tu jabu. Ala na ditiki neng panen hitang. Uluduro bajir. Songon na masa. Na jujuk tabigiate. Neng panen nama. Hape pitor Roma. Bajir tak kuju paning mabaurhon. Haumai rupaning. Siga. Heado di huta. Tiki marhuri hame di huta. Neng panen ma. Kebetulan saya tabi memang maaf. Memang ini nyata. Jangan si tua. Baga emenai. Ay molo di huta kadak ya kator iba. Song kator. Kalau kator kepala desa doa dong. Hapung. Babar huwa may iba tu siru paning. Jadi saya lau do iba manopot akka. Hauman di jolma. Tarhilala. Ang durian na disi. Wala mo lo musim durian matong iba tu sida. Molo sa musim durian marhuwa may besi. Baning. Batar hilala makatatay dungi makan siang. Anggo siya nga may iba na makan siang tu jauh muda. Iko tulapo na makan ito. Jadi haro cerita-cerita bah. Songon na baga may mono ima dabang puji Tuhan mak. Sa minggu na ipanan na mawin na. Nyata 3 hari lagi dia lang bagudung sudi. Haro warna. Dia lagi sa sito nadang dipangan bagudungi. Dia juga ni bagudung. Holan diharati do. Dang diboduti. Dang dia langi. Jala dang dia langi emene. Luja menaton amang teh luja may bana. Hape ro musay maaik. Dirodam maaik nay ay emene. Adong do musay hubuto. Tong di hurian na hubulus. Neng panen nama dekina. Ikamas nay. Deng ditulak tutok ke rupane. Sugot nama neng ditulak. Kalau bahasa Indonesia ditulak tuak kana poso garison namanya teh. Neng ditulak lapatan dan neng diserahkan sa konima. Neng ditulak kemanang neng di garis matu. Sugot neng buaton na nama. Roma pagi-pagi Tokyon lengkap dengan kendaraannya. Ya, biring mah ngama tulbak. Tobat nih. Habis sudi. Aturan nasa-nasaon. Ngas nasa-nasaon ikan mas nih. Gabi nasa-nasaon mak. Natinggal. So dibuat panakoy na nasaon nih. Nasa-nasaon itu dibuat kan rupanya. Sering terjadi begitu. Jala unang tadok rupanya keberhasilan kita di bagasan ngulut tandung sahap di jabu. Ikut di jabu du birengon. Jala heado binigi berita masurbu akan na asing dot akalan na asing. Ale sabar do parhaumai. Dia tekun, ulet, rajin, dan dipasobu. Dan gabe muruk ibana, tui saya murukon na mau terjadi. Manol soli, silakan manol soli, wajar kekecewaannya dong. Di Batudus musi songon panurirang amanginang buita sulikidi ada ahna tersurat di Bibil tahun dan adong panurirang nalas rohana dan adong hampir 100% sudi panurirang mengalami hamaolon di bagasan ngeluna
na dipilih di batadui, na disuruh di batadui, na dibohali di batadui, diperlengkapi di batadui, panurirangi dan ulauna. Itu bukan pekerjaannya, itu bukan keinginannya menjadi nabi. Ale diulahod dui, di bakasalas ni roh dui bana manjalo ulaw ni. Tayo do si Jonah, disuruh tusan tu Ninive, lau di bana tu nasing, berusaha untuk mengelak. Jalo hola si Jonah do sa sitong na natabu panurirang, hola na di agorohana do ibana. Ale sudi panurirang na mangului mangudukon parsuruh ni di batan. Tidak ada satupun yang tidak mengalami pergumulan hidup yang berat. Lama hita, sona parurirang hita inang, dang panurirang kita mang. Ale taboto parsuruni, buara di duhita, laho mangulahon parsurun nai, na parpudi dok dumuse, songon si Job. Anggo si Job donian, on nama upung nina. Nah masjid ate, dang adung bina masjid di Portibion, setabi mate ya nakon na, bagari hita saya ada dope mording ya nakota, ngau ben ruas, saya ada mording ya nakon na, so ina mamanganggu na, hera songoni di huta masa, adung welu manang sira, anak naon, geleng naon, jala apala na burjunai mamusena mording. Mangara to Jakarta, mording ba Jakarta manang di Batam, Roma. Tangis may ibana. Ama ako doon na burjo, biasa lah ya. Namatay doon na burjo ate. Anggo hita dang alasomati hita dang na burjo hitara ate. Ama anak ko na burjo. Adong mahala menyeletuk siap pudi na hudulu. Toy may deda. Siya geleng mo siya do penamati, adong do balunay inat tong kan. Ay ngiri may naton makatay narak ibagasan. Aha. Kanido, ikon hapulod do dah. Namatian kanido. Alay si Job. Sudi geleng nai dalam waktu sekejap. Artana pemago. Sudi dang holani daging nape marsahit. Huliton. Baiko kamu ma. Abe aci ningulu. Alay bengek do ibana. Dan akhirnya dia yang paling berbahagia pada zamannya. Jadi hita pesong ni do hamang. Molo tarajumi do parsorioni hamaloni songon sakit. Ingot tamu do. Ingot tamu ma di hita. Molo tarajumi do songon sahit hamaloni. Kita ibaratkan bahwa persoalan hidup, penderitaan, segala macam kehidupan yang paling sakit ini seperti penyakit. Tengok ma, kita pasti sembuh. Amin. Kita pasti sembuh. Sebesar apapun pergumulan kita, seberat apapun yang kita hadapi, yakinlah semua pasti berlalu. Badai pasti berlalu. Molo benget hita. Atong paimaro akan nadinggani. Paimarolas ni rohai. Bengek mahita. Taulama ulauta. Dangadong manol soli, dangadong gunana manol soli hita. Dangadong gunana macalay manang isi hita. Ale ulama ulotta, molotung pemuru kamu, molotung pemuru kita, taulama ulotta. Ale unang gabi makorhodosa, molotung pemuru kita. Di maheni, tarajumi ma, di ngolut tahun, kita sudah diperlengkapi Tuhan, mampu menghadapi banyak persoalan hidup. Asa seorang nguluta, pos rohata, bengek maho. Songon edetan nakinate, figaya ti naopatete. Benget maho di paru kilon mi ay Jesus dongan mi. Ay dua benget maho say tiop hatai asa margogoho. Ay tolu benget maho toktong maho dungo unang tarpodom ho. Ayat 4 na parpudi, benget maho pamparmonang Jesusi di jagaton di ahabe hurang na mangulu di si mahita.
martang yang mahita. Tuhan mau lihat di hatam na pengotok kami asa benget hami dia perdalanan ng ulo nami ay molo so benget hami dosa do nahula hami di bahini ajari hami asa marbenget ni roha hami parguguy hami pakulingi hami asa benget hami mangadupi ragam ni hamaulo ni molutong pe hamaulo ni benget hami mangadupi parsoro ni molutong pe parsorio ni asipata ulo do marukil hami marsak hami alani hami dwi ibahini bisuk mahami Tuhan manigati dia do naneng sipatu paun nami molo jupang akaragam ni hamawolon di ngulu nami asa marsiajar hami songon si Job marsiajar hami songon panurangmu marsiajar hami sian parhauma benget huhut mangula aka ulaon na pinatupam atong pasu-pasu mahami parguguy hami Tuhan asa tarpasu-pasu ngulu nami di ujung na ay sipatadang manahan hami alemolo tordimim madongani hami tarbaik kami do Tuhan lo maniroham.